हमारा काम अभी भी आधा अधूरी है रे बाबा. Tabuk ma sui tongkha oro phaiwi. Yang tiya chwng lagai tongo. Yang tiya bokol. Say hi everyone. Nokna ani dol rokni outfit bai bongni makeup rok khlai phaimani naithok mani rok phunugrana naidi. Hi everyone, welcome to my channel. Hwnkhe tini chini ISC Kunjabono B.Ed College o food festival wngna nai tongo. Hwnkhe iko yango jotono jani jar stall ready khlai lai tongo. Hwnkhe amo khe chini stall philal aro tabuk borok sok maya kho. Chini borok rok group ni borok rok phile. Lai iko yang khe joto jani jar snam lai jai tongo yang group and yang group. Everyone is welcome. Please come to our stall. Please visit khaidi chini stall o chwng tabuk decor khlai lai nai. See, हमारा काम अभी भी आधा अधूरी है रे बाबा. Tabuk ma sui tongkha oro phaiwi. Yang tiya chwng lagai tongo. Yang tiya bok almost naidi. Say hi everyone. Almost pailaha. Iko aste aste khlai yang tiya manwi rok bo jai khlai lai tongo. Ulo mani phunuk nai do. Fully ready wng bai khe. Nokna ani dol rokni outfit bai bongni makeup rok khlai phaimani naithok mani rok phunugrana naidi. Ye hai my friend Karabi. She's Jamatia. Ani bwrwi naithok ma khe ringnai sak kani haijak. Chini dress code wngkha blue by white. So yang khe white yang khe blue. So amo no chini dress code tini ni. Iko amo khe chini. Hello. Iko yang jotono samung khlai lai tongo busy. Ang khe video khlainani busy ani samung. Tabuk khlai chwng aro borokni store o bo berainani thangwi tongo. Menu sagradi bwrwi aswk tuma tuma tong phunukradi he. Roti tongo. Tai. Ang bo. Ba. Masa phainai, sini oro bo tohon masa ding tongo. Wow. Bwrwi bo kaham khe thongnai se. Omo le masa ya kho waisa phano life ni omo masa phaisinai. Bwswk? 15 taka kinwi. Chicken kosa. Ba, sab songna rwng hai khe. Ba. Pati sapta. वाह। और कुछ बोलना चाहोगे? Tin stall o phai pai phai di dadi phat phat. Okay. So, guys, chwng tabuk la aro nongno store thangwi visit khlai phunuknai, yango chwng vlogger rok. Vlogger ni sound. Ready, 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 खाते जाऊंगी। Tuma, tuma tongbai. Hey, dos tong sana. Phai phainai. Ako norokni tam tam tong phunukradi. Do. Awan. Amo khe? Amo awan. Dai. Okay. Pakora. Chicken mosen. Awang bagwi. Achar. Budok. ठीक है, ठीक है, ठीक है। To omo, omo khe group bwswk omo? Nang group number bwswk? 6. 6, omo group 6 ni. Oh, iko borok. Nahi tabuk khe tei kaisa do, oh ma, awan bagwi bang. Tabuk chwng chini PK ni oro se thanglaigrana, chini PK, chini PK. Borokni group o toma toma tong se nailaigrana. Nangni group phunukradi dam tong tong. Ako puila sagradi group number tamo norokni. Group se group number. Paratha. Nahade, omo hwnkhe PK songni stall. To PK nongni tama tama tong phunuk re de he. Golgappa tongo borokni. Golgappa ka. Samosa. Udhar. Chicken, chicken, chicken pulao. To chicken curry sab mein hai. Common, joto no oro no. And bangwi, bangwi bai chicken curry, tei ruti, bangsuka. Tabuk pai tongo chini oro. Iko thaiplok masudeng phalma kha chwng. Cap pehen liya. Gajar ka halwa, mukhui. Please review type to দাও। দারুণ। কেমন হয়েছে গাজর কা হালুয়া? সবটাই খেতে ইচ্ছা হচ্ছে। Okay. Thank you, sir. Ma'am siri thali paraijak tabuk 50 tiya khlaiwi. Yang aro bo nai tongo, naidi tabuk gajar ka halwa try khlainai. Chini gajar ka halwa painai kha almost. Koksuka pura, chukhani swnamani. Pai thangkha, iko gajar ka halwa tumani full. Bos namui tumani aswk khe thoksuka, aswk khe thoksuka. Ang buma try khaisuka 40 rupees ni. And so joto try khlai laijak. So, yang joto no stall alada alada mo. Finally, chini food fest irino palaiha, tabok lai jotobo jani jar manwi rok to iro thatwi tongo. And iro je bara wngmani, chini chamung rok chwng apas me baklai chalai tongha. So guys, tinini bagwi amsukno, hope you guys like it. Thanks for watching my video. Like के साथ end करते हैं इस video को। Bye. Tama sa chai fika fika sa. Tokabla ha, last masala tea. Paikha, oro no chini food festival. Thanks for watching. Photo bujak mang bujak mang yakung sai se dia masu ha. Taboklai video bujak plaijak, slow mo bujak plaijak di rubber hudam ya kanai la se se pakre khai family sung ni. To tabokla ani dol ar pia budu. Video tisagrana. To to ramai ka buku. Okay, guys.